simbol sila Pancasila. Oke, keluarkan buku cetak Pancasila, buku tulis, dan alat tulis kalian. Berempat, yang ini bertiga, kursinya nak dibalikan saja ke belakang. Yang ini berempat, kursinya dibalikan ke belakang. Ini berempat, ini juga berempat ya. Kursinya dibalikan saja ke belakang. Ini dua, sini nak. Yang tiga ini sini ya. Kalian berdua pindah ke belakang. Ini tuh sini. Gambar yang di sana ya. Silakan kalian cermati ya. Dan bangga dan cinta terhadap tanah air bangsa kita ya nak ya. Selanjutnya pada sila nomor 4 itu ada contohnya menghormati pendapat orang lain. Dan yang kelima, dari sila yang kelima contohnya itu berbuat adil kepada sesama. Oke? Bisa? Bisa.
Sudah? Silakan putar kursinya ke posisi awal.